Pathien lunginsietna zara hun ṭha ei hang hmu nawk a, a thu ngaithla ding le hril dinga hun ṭha mi petu ei Pathien kuoma a hmasain ei lawmthu um raw se. Pathien thu ei ngaithlak ding, ei thupui dingin, Isu ringtu i nih ti mi'n an hriet thei am ti hi ka hung thlang a. Ei thunghatna dingin Chanchin Ṭha Mathai bung 26 chang 73-a mi lo hang tiem lang ei tih. Chun sawt nawte hnunga a kawla ngirhai chun Peter kuomah, "Nang khawm an laia mi i ni ngei el, i ṭawnga an hriet an nawm," an ta. Lalpan a thu ei suklang tharin mal mi sawm pek raw se. Isu ṭhuoiruoihai lai hin Peter hi a langsar pawl tak a nih. A ṭawng rawn pawl tak khawm niin an lang. A lungrila um phawt chu phawr pawp pawp mi a ni bawk a. Isu Krista tui chunga ke a lawn lai khan zirtirhai khan thla amanih an sawn a. Amiruokchu Isu'n a zuk thlamuong a, "Ṭi naw ro, kei ka nih an nawm," a ti lai khan, kha ṭum khawm khan Peter chu ṭawng hmasa tak a ni kha. "Lalpa, nang i ni chun tui chunga i kuoma hung thu mi pe rawh," a lo ti vat rek a ni kha. Chun zirtirhai iemani chen Isu kuoma an um hnung khan, mihaiin tu am a ni a, tu am an mi ti a ti zawna a siem lai khan, "Chu chu kha kha i nih an ti che, a ṭhenin chu chu i nih an tih," an ti lai khan, "Nangnin teh tu am a nih in mi ti a?" tiin question a thaw a. Chu ṭum khawm chun Peter bawk kha a ṭawng hmasatu a ni nih. "Krista Pathien hring Naupa chu i nih," a lo ti hman ve zek a ni kha. Chu hnunga chun Johan hai, Jakob hai le Peter le Isu'n a ṭhuoi a, hmel danglamna tlanga kha ṭum khawm khan chungtienga inthawkin Mosie hai, Elija hai an hung tla bawk a, Peter kha phur hle rek chu ning a tih. "Lalpa, ei ta dingin hi taka um hi a ṭha. I nuom chun hi taka hin bawkte pathum khawng ka ta. I ta ding pakhat, Mosie ta ding pakhat, Elija ta ding pakhat," tiin a lo hril hman rek a ni kha. Chun Isu Krista chu a hun hnung tieng, ama hun hmawr tieng hung ni tak lei khan hun sawt nawtea an chanchin ding le an khawsak dan ding chu hril hriet a nuom leiin zawlnei lekhabua mi hieng hin a hril pek a, "Beram vengtu chu vuong ka ta, beram ruol chu indar an tih, ti ziek a ni si a," a ti a. Chu khawm chun Peter khan inhmaw deuin, "I chunga, anni po hi chunga lungni loin um hai sien khawm, kei chu lungni loin um naw tawp ka tih," a lo ti vat rek a nih. Hi ṭum hin chu Isu'n Peter kha, "Ti tak zetin ka hril che, vawizan ar khuong hmain voi thum min phat i tih," a ti pek ṭawt a ni kha. Nisienlakhawm Peter chu a lan hro sa ta rawp a, "I thina thi ding ni lang khawm, thi ve ding ni lang khawm, inphat naw tawp ka ti che," a la ti pang pang a nih. Chuongchun Isu hun chu a hung tlung ta ṭep a, Gethsemane huon chun zirtirhai le an um khawm a, chu lai chun Isu mantu dinghai kha ṭhuoitu Juda mipui, Juda hotuhai le an hung ta huk el a, Gethsemane huona chun an intuok bichil ta rup el a nih. Isu chu an hang man vel, an hang sawi vel khawm ni rawi naw nim. Peterin a en hla ning a ta, a lo inhrosa ta bawk lei khan, ama chun a kawlhnam chu kei dawk a, thiempu lal tak suokpa chu a zuk bei ta ṭhuoi a, a na kawr sat hlak a ti ei hmu a nih. A huoi ve khawp el a nih. Ṭhuoiruoi danghai khan chi chang khawm ei hmu nawh. An chi chang ti khawm ei hriet nawh. A hi chau hin nawh. Isu chu an man a, an ṭhuoi a, khawm chun Isu chungthu an relna hmun, thiempu lal tak in inhuonna sung tuol lai chen a va zui lut a ni kha. A ruolhai an maksan vawng hnung khawmin, hmelma i huol vela a um lai khawmin, Peter chu a la ṭhang fan fan dam hi. namen chu an ta naw nih. Peter kha huoi tak a nih. A huoisenna hi a rapthlakin inpak a um hle a nih. Eini tieng pang hang en ta inla, hi khawvel dotu tam tak lai i huol vela ei um hin, ei ring Krista ṭanin ieng chen am a hnung va zui ngam ei ti aw? Mosie hai, Joseph hai, annawleh Daniel le a ruolhai tieng laia ringtu mi huoisenhai kha pui tak an nih. Pharaoh rorangna tak khawm an ṭi naw. Nebuchadnezzar khawm an ṭi naw. Daria khawm an ṭi naw. Meipui meichawk sa tak el khawm an ṭi naw. Sakeibaknei khawm an ṭi naw. Chuong ang bawkin Richard Wurmbrand hai dam, annawleh Sadhu Sundar Singh hai dam, an chanchin ei hang ngaithlak a, e khai, Krista hmingin an lo va ngam huoi pep pep te. Hieng thu hi chu huoisenna thlarauva an thuom, inthuom an ni ngawt naw chun mi naran ngam chi chu a ni naw tawp el a nih. Awle, khi po khi physical confrontation ei ti, taksa inbeina chu lo ni ta a. A hrathai le huoihai chun an lo ngam khiet rawi maw. Amiruokchu mi nazawng chu an ngam naw ding hriet sa a nih. An leh ei hringnuna thlarauva indona tieng zuk ngaituo ta inla, ringum nawna dam, hleprukna dam, indik nawna dam, mani hmasielna dam, chunghnung inchuna dam, ikthikna dam, chapona dam ei tihai, khel hril amanih, thabo amanih, dawizepna amanih ei tihai le, zu le sa chenna dam, nuhmei pasal thila por chenna dam, chuonghai po po chu ieng ang tawkin am ei do ngam a, ieng ang tawkin am i lo do ta a? Ei nuna hieng ang po po ei inhmasuon, ei inhmatuok lai hin, hi lungril Krista um kha nangnia um bawk raw se ti hi ei nunin phur suok thei ti maw? Hieng thilhai khi ei nia Krista hmel ei nuna hin suklangin um thei a tim le? Awle, Peter nun kha hang en nawk ei tih. Chuong tieng chu lo hun ta sien la. Thiempu lal tak insung inhuonna tuol lai chu a va lut ta ngei a. Hi hmuna hin chu harsatna namen lo va tuok a nih ti ei hmu a nih. Zawna kha hung ta ut ut el a, an kha tawkin. Chutaka chun nang khawm hi mipa pawla mi ni maw ti kha an indon zing ta ut el a nih. Hi ṭum zet hin chu a ṭhang ngam chi ta naw niin an lang. Ka hriet nawh, chu mi chu ka hriet ngai nawh, a ti thla ta ruoi ruoi el a ni kha. Hi ṭum hin Peterin Isu hi voi thum an phat. Unau, Peter chu awimaw um el thei maw, ei zuk ngaituo chun. Eini rawi hin voi iengzam Krista inphat ta a le? Peterin Isu an phatna hmun le einin Isu Krista ei inphatna hmunhai hi i khaikhin hlak am? Hi huna hin Peterin Isu kha inphat de sien la khawm maw, a hringnuna khan mihaiin iemani hmu an nei tlat ka ti. Isu ṭhuoiruoi laia mi a nina an hmu naw mi. Do le ral kara le rinumna harsatna ei tuok, thlemna ei tuok changin Krista zuitu ei nina hi min hmu an ti maw? Anni laia mi ngei i nih, i ṭawng a hriet thei a nih, an ti pek a ni kha. A va hang ṭha pap pap de. Ei ṭawng dan, ei khawsak dan hai hin miin ieng angin am mi hmu an ta? Krista zuitu, Krista ringtu niin an mi hmu chi am? Pa pakhat chu, nang hi kohran upa i ni naw maw? Hi lai hmuna hin lekha dengin i ṭhung el a, an ti a. Ama chun, kan venga kohran upa chu ka ni a, khaw danga ding chun kohran upa mi thlang lo hai a, a ti an ti chu. He he, ei venga ding chau a nih, kohran upa nina ei hmu, local committee nina ei hmu, local committee member nina ei hmu, department ṭhuoitu hi ei veng ei kohrana ding chau lo ni mani aw, in en fie va ṭha de. Hun danga, hmun danga ei Kristien nina hi ei inhmang el ding am a ni? Ringtu ei nina hi khawlai hmuna khawm mihaiin mi hre thei hai sien la nuom a va um de aw. Hrat naw le chaua ei um lai tak khawm, Ringtu ei nina mi'n hmu thei hai sien la, eini hin Krista hmel inlang zing sien la nuom a va um de. Peter chu dotu tam takin huol vela a um lai khawmin Isu zuitu a nina kha hriet theiin a um tlat el. Voi khat chu ka hmelhriet nurse pakhatin a thil tuok a mi hril a. Hieng hin a ti a. Ni khat chu hospital-a damnaw pakhatin, "Sister, nang hi Christian i ni maw?" a mi ti a. "E aw ka nih, iengtin am i mi hriet thei leh?" tiin ka dawn a, a ti. Ama chun, "I fe i hung hi ka en hlak a, i nun dan le i khawsak dan hin Christian i ni ti ka hriet thei annawm," a ti a nih. A mak khawp el. Chu ni vek chun an hotunu kuoma chun damnawpa Marwari niin an hril. Chu pa chu a va fe a, "Kan ward-a hi nurse nu hin mi enkawl ve raw se. Annawleh ama ward-a hin mi sie ve ro. Ama chu a patient hai ta dingin a ṭawngṭai hlak a, hmangai takin a enkawl a, kei khawm ama ward-a ka um nuom a nih, mi ṭawngṭai pek ve raw se," a ti a, a ti chu. A va ropui de, unauhai. Ei umna taphawt, ei khawsakna, ei chen velna hin mihaiin ieng angin am mi hmung an ti aw? Peter chu Isu rawia mi i nih i ṭawnga hin an hriet thei annawm an ti chu. Nurse nu chu i um dan le i khawsak dan hin Christian i nih, ringtu ṭha i nih ti kan hriet thei annawm an ti. Nang le kei hi te ei ṭawng dan le ei khawsak dan a hai hin Krista hnungzuitu ei ni ti hi mihaiin mi hre ngei an ti maw? Ei office kaina hmuna dam, ei sinthawna hmuna dam, ei bazar fena hmuna dam, ei lengna hmuna dam, ei ruolpawlna hmuna hai dam, ei khuolinzinna a, hmelhriet lo kara ei fena haia ringtu ei nina hi, miin ama hi chu ringtu a nih, Christian ṭha a nih, mi ti thei an ti maw? Khawlai hmuna le khawlai hmuna khawm ringtu ei nina hi miin hmu theiin hre thei hai sien la nuom a va um de. Ṭhenkhat chu miin an min dawn hma hmain mani nina ei lo inhril a, kohran upa ka na, thawktu ka na dam ei ti el thei. A mi hmutuhai chun, "E, ama hi maw kohran upa? A va pastor hmel naw de, a va upa ni hmel naw de," khawm an mi lo ti el rawi maw? Local committee member ka na, department ṭhuoitu, ṭhalai pawl, nuhmei pawl, naupang hotu ka nih khawm tiin, eini kha ringtu ṭha ei ni mihaiin an hriet theina ding ngaituona leiin introduction ei lo thaw vat vat el hlak a. Kha mi pa kha maw in kohran upa, a va awm naw de dam mi ti pal hai sien. Local committee member, department ṭhuoitu maw kha kha, a va mak lawm lawm de dam mi ti pal hai sien la. Annawleh in local committee member hai, in department ṭhuoituhai chu in kohran mi an indai hlawl naw ni dam mi ti ta pal hai sien, inzak a va um awm de. Unauhai, in enfie hlak ei tiu, ei hringnun hi in enfie zing a ṭha a nih. Ṭhenkhat nawk chu zing ṭawngṭai an fe ngun deu, an fe zing deu pha le, a fe nawhai ei hang dem a, biekin a inthawka ei suok pha le, eini a ra mihai hmu bawk si lohai, ei thlarau mi nina inhmang nawk el hlak hi a va poi de. Hla sak an hoi deu le, lengkhawm zawla ei che ṭha deu chun a lam nawhai ei hmusit nawk lawi si. Lengkhawm hla sak an hoi deu le, ei lungrila khan Bible chang a lo inlang rawn nawk a, lengkhawm inhoi lai lai khawm hunhai ei lan chu nawk a, chutaka chun ei pastor hai, ei upa hai dam, ei local committee hai dam ei la de hrep hrep nawk hlak a. Putinga ei um pha le ei nuna mihaiin thlarau mi ei nina le ringtu ṭha ei nina kha hmu ding nei bawk lohaiin um nawk si hai sien la, a va poi awm de. Thuvarhai bung 27 chang 2-a ei en chun, "Midangin inpak lem raw se cheu, nangma hmur ngeia inpak ni loin, hmelmak mi in ni raw se," ti ei hmu a nih. Mani inhril mawi vela Kristien amanih ringtu ṭha nia inlang tum nekin, midangin Kristien ringtu ṭha ei nina hi mi hmu pek hai sien la, nuom a va um lawm lawm de. Independent hla phuoktu chun, ringtu laia suolna lei hin ei Lalpa hmel hi an hril pawi zo ve. A hming siet ding phal naw mei niu, a hmel siet ding phal naw mei niu, ei thlarau damna a nih, a lo ti a. Chuleiin ringtu nun hi inenfie rawp ei poimaw a nih. Hla phuoktu dang pakhat chun, Lal Isu hming put zing ro, khawlai khawma put zing ro, tiin hlain a mi lo fiel kha ti. Chuleiin unau dittakhai, iengtik lai khawm, khawlai hmuna khawm Lal Isu hming hi put zing dingin inbuotsai ei tiu a. Isu hnungzuitu, ringtu ei nina hi mihai an hriet theina dingin, an mi hmu theina dingin, Thlarau Inthiengin ei rengin mi ṭhangpui seng raw se. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Pathien hmaa kunin ṭawngṭaina hun tawi te lo hmang ei tih. Lalpa kan Pathien, i thu hril nawk thei ding le ngaithla nawk thei dinga hun ṭha mi pek leiin lawmthu ka hril che a nih. Ringtu Kristienhai hi, Lalpa, i rawngbawltuhai khawm, ringtu taphawthai hin, khawlai hmuna kan um khawma, nangma ringtu ṭha kan nina hi mihai kuoma kan inhmutir theina dingin, i thu kan suklang hi kan renga ta dingin, Thlarau mal mi sawm pek dingin, Sandamtu Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen.